For today's video, kay mapamaasin ngay-an kami hini dinhi, mga kapobre. Aton ini introhan bago pa ini mahuman. A day in my life as a pobreng Waray nga gitamay-tamay sa diri pod mga tuhay. Ugsa kami makalarga, mga kapobre, nangaon anay kami, and then nahangaturog an amon baby. Nakamata la hiya, mga kapobre, tungod kay akon ginvinidyohan. Sige la gihapon an amon ngisi bisan ginhahagkutan. Fast forward naton, mga kapobre, kinabuwasan, kahuman namon pamahaw, nagtuon ako diretso kay alas 11 na iton hiya dida pasado. Diri na maiha, mahuhuman na pagdiskarga. Kaya habang kami nabiyahe tipauli, kailangan nakapagtug-on na kami. Nakaplano na kasi kon hain kami mangangaon hit amon paniudto. Maupay na la gud talaga, mga kapobre, na may-ada kami rice cooker na sugad hini. An nagbibiling hin sugad hini nga rice cooker, ibubutang ko la ha comsec kon diin ko ini hiya napalit. Kahuman ko pagtak-ang, mga kapobre, han akon tinug-on, dayon pumalit ako hin mangga ngan gin-apilan ko na la gihapon hin hipon na maanga. Charot! Waray kami magkaintindihay han akon mister, mga kapobre, kay an gasi niya an akon papaliton na mangga is an kinarabaw na hinog. Ta kay an akon adi ha isip, Indian mango. Kaya man, an iya ginkaon, mga kapobre, is usa la ka tipak. Ngan okay la liwat, kay an iya tiyan nag-iinalburuto, mga kapobre. Ginpirit ko na la gihapon, mga kapobre, it pagkaon hito na hipon, bisan it akon narasahan is puro la anghang. Mas damo an sili, mga kapobre, kaysa han hipon. Ini nga pakarida dinhi, mga kapobre, is gindagmitan na talaga kay diri na kaya an kagutom. Kay ha tinuod la, mga kapobre, it mga buhay trucking is diri ka gud makakaon ha tama na oras. Kay kitaa la it buy-ay sa asawa, nagkupos-kupos na. Charot. Sa wakas, mga kapobre, nakaabot na gihapon ha bypass han Baybay. Diri la driver an gutom, mga kapobre, pati an anak han CEO. Ha, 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 ha. Ngan waray pa makontento, mga kapobre, nag-dessert pa kami hin watermelon. Char! In fairness, mga kapobre, iba hiya nga pakwan. Yes po, opo. Matam-is hin duro, amlan asukar. Kagaya hit iya pagmamahal na sobrang tamis. Charot. Charot, charot. Ini nga an pangaon, mga kapobre, pahimulos talaga ini kay sobra na kagutom. Kaya, mga kapobre, diri la harumamay na may-ada kamo asawa nga it trabaho buhay trucking. Yes. Kay diri hira makakakaon hit tama nga oras. Tinuod po iton. Ngan diri la po iton, mga kapobre, piraw po hira labi na kon it ira biyahe hagragyo. Kaya, mga kapobre, paalala la, ayaw niyo pag-inawaya it iyo asawa nga driver. Yabua la kon maglinurong. Asya ngani balitaw, mga kapobre, pag harayo it iya biyahe, gin-uupod ak niya, ginhihimo ak niya nga pahinante. Kay para liwat hiya may-ada kachikahan habang hiya nagbabiyahe. Pero may time gud talaga nga diri ko maiwasan nga makaturog ako. Yes po. Pero pag diri na liwat niya kaya, mga kapobre, it biyahe nga ginpipiraw na gud talaga hiya, mapadaplin talaga iton hiya, mga kapobre, ngan iya iidlipan. Yes po, opo. Amo man gud la talaga iton it solusyon, mga kapobre, pag nakaabat ka na hin sugad hiton. Wag nang piritin, siring pa ha Tagalog, mga kapobre. Para hit tanan nga mga driver ngada, mga kapobre, paalala la. Ride safe la permi kay may-ada kamo pamilya nga uulian. Stay safe and ride safe.